Odot. Lagi. Sudah sampai di air terjun Maesan. Lumayan menguras tenaga. Kabut. Ya, sementara sepeda motor parkir di sini. Kabut. Tuh air terjunnya luar biasa. Parkir motor, kita berjalan menyusuri area rehabilitasi menuju titik air terjun. Tergelincir. jalur ini keren gitu. Ya. Iya. Bandung. Sebentar.
di kayu berlubang. Mahal tak masak,